MDC man un-e. Monsing Timung betai kethom lo. MDC kemang. EM ta betai kethom lo kemang. Ningkan 15 lo. Kali ma kalang? Lasi pi apotlo ma alangli tame keduk kelak arat aphan chenglok. Mane sodet un-edetlo. Hadak kipi kapajir pen chenglok. Mane admission dorde chetlo. Halaso kerap pen chenglok. Hala ke alangli methang si chinilo. Lapen ke hala kelong abangphu si chinilo. Lasi Bible along ketok do. Ar-e kipi ahormu arvi pachinili. Itum ke son chopendak de, ba choparok kake. Don mangli atum, la APHLC atum, rat aphan rat chobai ke rat si people rejected pulo. Rat si ke reject ilitum kali. Pini Karbi Anglong arat atum, ongdung arat atum. Jela arat atum, nohok a constituency tame, election thurden tame, kerem pare prat, pare prat. Kopi pulo ma, mohet. Babu Rongpi akehai mo lam ningjelo ke mohet ilitum pen klemrap pet nangpu abang ba. Leader sabong si kachetonte. Mane keklem jongsi par-e dam nangji pulote latum ke arvi si dam rong pigente. Mane ke long march dam nangji. Long walk damji, aking mil si dam nangji pu. Age ako a leader abang puthupo J I Kathar lake nelitum program kali, lake BJP aprogram pu aplak ke. Aning hangling si klem tamar lake pu aplak si pu ke lake. Kali ma kalang? Lake neli lake pu kali. J I Kathar si pu dan social media along theklonglo ke. Long walk kedam ke lake aning hangling si klem tamar. BJP along poisa ponsi lake keklem arat pu nelitum ke pi ke pilongle. Don marli atum. Aning hang si klemlo ke ende lake. Lasi, lason kachetonte amethang aparty angbong, hem isi angbong ta kachetonte pulote nangli rat aphan kosonsi keklem pithekpo? Rat aphan kosonsi kemesen asai angdeng nangli kipi kapijura akam keklem pithekpo? Don marli atum. Pan kethan ta longle phela ajakong Karbi Anglong Autonomous Council along ke power avelo. Dongkamukam Revenue Circle ke hu Kampur pondet. Phuloni Circle ke Nagaon pondet. Diphu Silonijan, Diphu pen hala Silonijan Circle abang ke Golaghat pen Jorhat pondet pusi pachopai. Pan tera phel chobai. Nelitum pherere pin pen nangtum ahirjume, arnam ahirjume pen nelitum rat arkanghon pen lakh isi longle patta kejoi chiklo jon pen pi-etlo don marli atum. Lapen non tame, pini tame, akejoi pensi longle patta nelitum aphan nangpipo dak ho. Akejoi pen. Akejoi pensi longji don. Don marli atum. Pachobai ong te ilitum kaita pu jat arnam no arnam do. Ako arleng nungke pupu de pu alanglitum chinilo yo. Puri so basa, basa po atum chiniji. Thekere aso meme, thekere aso rengre ta. Kali ma kalang? Thekere atum kaita kamen to ta ajo 12 baji aphi. Tuliram Ronghang thino, thino, thino puta thithe ta titi kente. Kali ma kalang? Tuliram Ronghang ron nangji, ron nangji thekthe rere puta. Kaita nangte abang arnam ahirjume dolo. Angsong Hemphu Mukrang ahirjume dolo. Ta nangtum ahirjume pen nangpehai bom kente. Avote kekom kali, kejum kali, kepathulo. Ko-an nangkangton, pare bang ya ko kepathulo. Lasi Karbi atum pupu. Thekere aso meme, thekere aso rengre. Le thekere atum kaita bang aphan. Kakam ke alam loksi kangton kangthisi nelita aron barit, laso karkli ahut thekdundun langdundunlo. Ekdom lapu kangton kangthi pen loksi, lupeng kevoiji ke ho. Kate lupeng kelo pupu. Lupeng kelo ke kemesen kali. Lupeng kelo abang ke, dia laphan pibirtet nangpu. Arnam ke kroikre. Lasi neli si atemo thara neliphan ke lake ahokpet lo. Aphrang ASDC custom holo. Halaso Karbi kurpho ke halangtum chinilo. Karbi kurpho. Seta Karbi do Karbi kurpho kurpho mo kurmi si si pingchong dia. Malai. Dak ke narong lo pulote. Dak ke porbot ke narong lo pulote. Lake SC arong. Hala isong thang ke marong lo pulote lake Kaskom arong. Karbi kurpho kali. Karbi atum ke kurpho ke Ejang, Krungjang, Hanjang, Lijang, Tungjang. Kali ma? Seta halaso ahut ke Hemprek kehang. 1986 ahut neli methang do phatek jang nang na. Nagaon jang. Chiklo jon mira arni si. Hemprek kenangji ke Karbi Anglong arat aphan. Hemprek kenangji ke Karbi akhei aphan. Seta Karbi jan jan mong si kachechok, kachetheng, hem rit kachepri, apran kedam nang dolo. Kali ma? Karbi jan jan mong si kache-boycott. Karbi jan jan mong si go back. Karbi jan jan mong si kachechok, kachetheng. Laso pirthe pen kedam nang dopiklo. Neliphan nang ke halaso ahut KSA neli Central Committee along secretary manlo, lapen Sub Central President neli manlo Inglongpho. Non MP abang ke alangli ke president lo, Karbi Lo Kacharli Asong. He Kaskom atum aphan be kai nangji pulo. Lale dola pen neliphan ta mai, ekdom muna kachar chongpon. Tuliram Ronghang thi-etlo ma, thi-etlo ma pu ekdom kachiru jasan ekdom. La nelitum hem angden te ekdom kachiru thu ke asepit. Thu ho, thi-etlo ma, thi-etlo ma. Tuliram Ronghang pu kehang kasar langlak. Abang kachiru. Neli aphi abang nangpulang. Habe suko pi apot. Opo. Dodap nangphan. Dola pen mege plongpon. Ekdom mane ahil. Dora bosangdar chelang, chelangtha. Ne pu chelang ne ta chok ne ok ne pran mesen ne arnam hirjume pen. Ingtang ring apot jar abemar ta ave apot. Neli ke. Lahai si, la, mane chelanglelo, phi pu lahai. Aphi, nangkachar chong, bek atum. Asopo inut abang ke lang jangcho. Langtuk jangcho amat arnam pondetlo. Inut abang ke pukhuri jangcho. Amat arnam pondetlo. Nangtum dak kachini do, Dongka pen kerang atum ado. Khoringhi pen. Khoringhi asopo pen Maising Timung asopo. Non ke neli along si kam nangklem un he. Amat Karbi atum ke kapangthir. Laso kapangthir kachecham pu dodo. Amat neli along, neli tarik somara neli along. Poisa kerap nanghanglo, neli 500 pidunlang, hor pidunlang. Lasi neli pudunlo. Arnisi thuri aphrang ba ko nephan ta nangchar chongponpiklo dak jo. Thi-etlo seta neke thithelang, ne reng nangdip tha neke, akereng lang. Lasi Mahatma Gandhi kipu do. Mo-ak takun ahirjuno kepi ke, chainong ke thithe dak ko pusi ne pule. Achainong jongsi ingtupik pulote, abemar semar ave pulote thithe detji mati. Kali ma kalang? Lasi ne thanlo Tuliram Ronghang ta jada bemar ta ave ko. Nangtum chi, la char chongpon ta bare chiru ta bare me kaidam ta bare ke thithelang non ta pu. Lasi, laso ajoine pensi arnam ahirjume kedo pen monit ahirjume keme pen neli ta Radha atum ahirjume pen MDC manlo, CM ningkan 11 neli manlo don nanglitum. Radha atum ahirjume pen. Lasi, lason kethan top, kethan phru, man done ke, dak ke, mo heta thalo mo sing ni mo gai ta, dak ke power ave. Dak ke pachiru yat power. Sixth Schedule ke nangji pu. Sixth Schedule ke ilitum dorde pusi, Hemprek ilitum kehanglo kali ma kalang? Solajung methang kachari ajakong long nangji. MLA pamel atum, chesong se pin pen lasi neli puji. Je ilitum ke, je Mahatma Gandhi Bharat swadhin kapelong asonsi ilitum pelong nangji. Hemprek nangsi longji. Ingsamjin pen. Athe ilitum violence pen kali. Hele kaman kachechok kachetheng pen kali. Procession pen kali. Ilitum dharna tote pin pen kachingvai kachingsai pensi ilitum Hemprek ta longji. Non ilitum dak, non neli declare tet padak tovar pen neli dak kahing dolo hambe dolo. Seta nangtum pinpur along nangpilo nangchiningrilo. Ningkan isi angbong dak Hamren town along mesen kedam kevang avarsai long-ikpo don nanglitum dak. Ilitum choboi kujoklo, dharna jujoklo, kachingki kachethan si jata chunji. Ilitum theklonglo ke 1986 a-movement ason muhet neli pulo kachechok kachetheng hemrit kachipri pen ke ilitum chunche. Helo ke-ot asong umra dolo, song jok atum, hele parphanglo, latum ta areng elok lam pen pulo political power come from barrel of the gun. Je ilitum rat ajakong kevangji ke hele pen amu pensi kevangji. Seta chunchedetlo ke UPDS ta MIS chetoklo, lapen song throk rumai cholo saki hemprek nang chunchelang ke. Seta lasi hemprek ta ilitum a-power abang ke nangdang bomlo. Choro nangpo alanglitum anta. UPDS ma choro nangji. Lapen ke ako song throk atum anta ilitum choro nang a-power abang nangdang bomlo. Seta itum kemang. Halaso abang ke hemprek abang chunchelang. Lasi ingsamjin pen chingki chethan lo pulote, Narendra Modi kejapon a-party, BJP a-party, Doctor Himanta Biswa kejapon a-party, BJP a-party, lapen Team Karbi Anglong atum kejapon a-party, BJP a-party, ingsamjin pen nangtum ahirjume nangcherap chetudunlo pulote, ilitum hemprek ta longvekji pusi nangtum ha nangli pachini dun. Ilitum kachepingkhat.